Kabang lalapit kanuing campaign period para king barangay at sangguniang kabataan election 2023, amagumpisa king October 19 hanggang king 28. Darakal no kanureng mumunta kang Vice Governor Liliana Baby Pineda. Inkarela kanung nasa magpalitrato king Vice Gobernador kabang pakatas lagamat. Nakala pupunta kayan eh. Nakala magpa-picture. Sabi ko ako aking picture. Hindi nga lumakan, no? Tatakot lang, mga nervous lang. Sabi ko parela, bakit mga nervous lang kayo? Ako na yung eleksyon. Ali ko mga nervous, ang kampante ko. Walang eleksyon. Kasi balo ko na, ating kong gewa. Nung era na ako, mamaynawa ko, makanyan mo yan ka. Konsyal. Kasi kailangan, nung bisa kayong ating kayong aniyan, dapat ating kontena. Bukod king masaleseng plataporma de gobyerno at seryosong pamagserbisyo, pakisabi na naman Pineda kareng sablang kandidato, aera paboren miras king gulo ing daratang eleksyon. Makisabi ko po kayo na sana maging payapa ing eleksyon at alang dapat panik, mag-nervyos at sabihan ko kayo manwala kayo. Inga pong ginubalo na nung naning gewayo, kayo pa mo ring iluklok na. Mumunikala na namang Liga ng mga Barangay President at Board Member Gabi Mutok kareng kandidato ang Midaon Forum Banglakwas kanung apabalo kareng Memaryo ing karelang nasang malyari king barangay. Actually, ito yung metong masanting nga forum eh. Anyapon po, kailangan atin forum kaya na manalakaran kareta. Karin masanting ita para ketang benyo nga ita o ketang ukasyon na ita, akit tamo nung nanoya detang karelang buring ilatag. Ketang karelang mga programa, ketang burid ang ipabalo, karelang sasakupan. Balago yung forum eh. Anya mo pin, kailangan natin manalakaran each barangay. Atin yung 505 barangays ing Mabiluga, Pampanga, peka maragulya kini in terms of population ing barangay dao, king Mabalacat City atin yung may git-a na mapulot adwang libong manuknangan. Paganaka ng Mayor Chris Garbo kareng kayang sasakupan, iwasan ing mipapanyira at mag-focus na mo king malinis sa kampanya. Focus kayo nung nano ing alatagyo at nano ing pagkalubyong serbisyo karing kayong kabaryo na pagsilbihan kaya rin ng eleksyon. Pag barangay election, magkakamag-anak, magkakapitbahay, magkakaibigan, kumpare, kumare, mag-aaway. Pero sabi ko sa kanila, dapat maging professional na tayo ngayon, professional tayo sa pinapasukan natin, na immediately after the barangay election, kung sino man ang ipinasya ng bawat barangay, kailangan na pwede ka naman kahit natalo ka, wala ka na bang plano, makipagtulungan na lang. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.